papper vill skriva. Mamm i köpet och blå och papper vill skriva. Bon, setu amañ neuze Raymond Teoteg deus Larideg Pleiben hein, hag a zo ganet e Pleiben en drizig a viz Avel 1928. E dad oa deus Lannedan, oa ganet e Lannedan, hein, mamm ho tad oa deus Pleiben ivez, matre. Bon, setu neuze Raymond, peseurt mod neuze c'hwi lâr e brezhoneg tud Pleiben, hein? Comment appelle-t-on les habitants de Pleyben en breton? Penaos c'hwi lâr dra? Tud Pleiben, paotred Pleiben. Tud Pleiben. Tud Pleiben, ya. Mat. Bon, bez zo lod all a lâr Plebeniz, quoi. Hein? Bon, ben, c'hwi lâr, amañ 'vel lâr tud Pleiben. Tud Pleiben, ya. Bon, alors là, une paroisse. Ou la paroisse ou une paroisse. Non. Ar barrez. Ar barrez. Bon, alors un village. Ur gêr. Ur gêr. Matre. War lod lâr ur gêriadenn, lod all lâr ur vilajenn. C'hwi lâr ur gêr. Matre. Ah, tous les villages. Hein? Bon, les villages de Pleyben, là, comme. Kêrioù. Kêrioù Pleyben. Hein? Ya. Kêrioù Pleyben, matre. Alors, j'ai entendu dire. Me 'meus klevet lâret. Je vais commencer tout de suite. Me zo c'hoant da gomz diouzhtu. Da gomz? Ya. Pas da grogiñ? Ah, da grogiñ al oh, me alies da gomz. Me zo da gomz diouzhtu. Ya. Matre. Alors, il est temps de finir. Poent eo echuiñ. Poent eo echuiñ. Matre. Maintenant, ce n'est plus comme autrefois. Bremañ n'eo ket ken 'vel gwechall. Ici. Amañ. Là. Aze. Aze. Je l'ai reconnu tout de suite. Me 'meus anavezet anezhañ diouzhtu. Diouzhtu. Bon, alors, quelquefois. Wechoù. Wechoù. Je reviendrai bientôt. Me 'teu en-dro hep dale. Pas encore. Pas bremañ. Moi aussi. Me ivez. Me ivez. Peut-être. Matrese. Matrehe. Matrehe. Je ne l'ai jamais vu. 'Meus ket gwelet anezhañ morse. Daoust hag-eñ 'peus bet klevet lâret 'meus ket gwelet anezhañ biskoazh. Ya, wechoù 'meus bet klevet anezhañ. Ya. Je ne mettrai jamais les pieds chez eux. N'yan ket morse 'ba o di. N'yan ket morse 'ba o di. Bon. Alors, il ne va jamais à la messe. Ya ket morse d'an oferenn. James. Jean, oh, amañ e vez ket lâret james. Amañ e lâr morse. Ya, gwech ebet. Ha gwech ebet e vez lâret ivez. Ya, ya. Mais n'eo ket pas kemmesk 'ba Pleiben. Non, 'ba Pleiben e lâr morse. Ya. Bon, il est toujours content. Atav 'vez kontant. C'est la même chose. Memes tra. Combien est-ce que ça coûte? Pegement 'goust? Combien de fois? Pet gwech? Combien de personnes? Pet den? Il y en a peu, trop peu. N'eus ket trawalc'h, re nebeut zo. J'ai mangé assez. Debret 'm eus trawalc'h. Trawalc'h. Jusqu'à midi. Betek kreisteiz. Penaos lâret? Kreisteiz. Bet ya me. De betek kreisteiz. Beke. Ya. Beke kreisteiz. Ya. Je n'en ai pas besoin. 'Meus ket ezhomm. 'Meus ket ezhomm. Il y a, ben il y a ceci, il y a ça. Donc, il y a. Bez zo. Bez zo. Bez zo, ya. Matre.